jenosaid zulum háiye de Rohingyar hálot ki óiye, Arkan Time korespondentsor riport. Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid zulum gorí 25 Ogost 2017 baade 7 lakor uore Rohingya ókkolottún Bangladecót asóra Tokiyot luwa foijje. 2017t intarnecenal komiuniti ar UN mili Rohingyar uore goijje de zulum jenosaid zulum buli hoileyo Bormar hókumote inkar gorát asé de endilla inkar gorát táki 2018or, 2019or UN fek fainding riporte Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid zulum goijje de yián sáf gorí duniyair muúntun sábut ókkol intarviu ókkol loi aní Rohingyar mosala hól óite Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkol, Bormar zalem militari Min Aung Hlaing óite ICCr kuthor torfóttun kes mozin sáñza di karwai goríbolla riport nelai diye de endilla Bormar zalem militari loi tallukat asé de cócodori bon goríbolla riport ó nelai diye. UN fek fainding miconottún riport nelai di ICCr torfóttun Rohingyar mosala hól óibar karwair uore foila cúrut Rohingya ókkolore Bormar hókumote jenosaid zulum gorí decóttun lorai diye de kes mozin Bangladecóre átot loi ICCt mazé karwai gorér. Ar ehón ICCr karwait mazé foila cúrut duniyair muúntun Rohingyar nam loi Rohingyare zulum goijje de jenosaid zulum loi viktim zohóm ola Rohingya ókkole duniyair muúntun bisar saádde dorhás loi sábut ókkol loi kesor fail boni aiccé. ICCt mazé kesor fail boni aiccé de endilla Bormar zalem hókumote inkar gorát asé de e mozin OIC óite ar endilla OICt mazé zimma boni aiccé de Gambiyaye, Gambiya dece yó ICJr karwailla sáñt di zai mocuwara gorér. Mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote jenosaid zulum gorí dec bidec UNor, ICCr karwai ók, ICJr karwai ók, inkar gorédde óileyo Rohingyar nam loi duniyair muúntun Rohingyar kes hoi ICCt mazé fail boni aiccé. Bormar zalem hókumotore hone sáza dedde hoi keccúye báfe de óileyo ICC International Criminal Courtottún goiccé de kes ókkol becissá ekcon loi karwai goijjé de endilla mogor keccút mazé thaim lage de asé. Bol asé de dec ekkáne sáñt di zadde óileyo bol asé de dec ekkánor sáñtor uore arekbar IIMMor karwai gorí, ICJr karwai gorédde endilla zalem militari ókkol hókumotor bol homi aiyé de e thaimot becissá ekcon loi bon gorí karwai goijjíl de asé buli riport ókkol mozin zana za. Alhamdulillah, Allar rahámot koumolla mehénnot goríya óite ektivist ókkol, UN, INGO, intarnecenal komiuniti ókkol dec bidece mili kucíc gorár zoriya 2019ot ICCr rekod hoóde nam yíanot Rohingya nam loi jenosaid zulum háiye de Rohingyaye bisar saádde yíanor fail boni aiccé. Rohingya koumor nam inkar gorí, dec bidecor riportore inkar gorí, Bormar zalem hókumot háribolla karwai gorát ICCttún ICJr karwai, dec bidecor sáñt diya mocuwara ókkol bec ói aiyédde endilla IIMMolla miliyon miliyon dholar hóssa gorí Rohingyar uore Bormar zalem hókumote zulum goijjé de yían jenosaid zulum, larai zulum, koum tobahi zulum hísafe duniyair muúntun sábut goríbor karwai soler buli hóbor ókkol mozin zana giyé.